sao tiền Il y a encore un autre canon là. Et tu avais vu ça dans ton bouquin? Tu étais en train de le lire hier soir. Ben oui. Ouais. Ça, c'est faux, c'est les trucs où il s'est caché là. C'est quoi? Il fallait les tunnels qu'il faisait à l'époque. Les boulons sont toujours une nouvelle fois. Non, je vais essayer de tourner les trucs, ça tourne pas tout ça. C'est bon? Oui, c'est bon. Non, ça marche pas. C'est tout ça, ça marche plus. C'est ça, quand c'est fait de 75. En 1981 janvier.
Ouais.